Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina e iman, mi salminii on, mi lanndike si tawii ɗon e jam, onon fow e ɓeynguureeji mooɗon ɗin. Haray musiɗɗo mooɗon, ɓiɗɗo mooɗon, Ahmad Baylo, Sigira Mawnde, jiminande Koyin Centre, e nder préfecture Tougué on, salminii on, lanndike si tawii ɗon e jam. E haray no o accident ɗo, wano no hiiroton ɗo ni, wano no o accident ɗo heɓirimmi, ko oto woni ko tappimmi, miɗo ko moto an, ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko suutimmi e nder on accident. E kono hinaa bali sonja, min ari ko labtaani menen leydi ko min jooɗii ɗo, ɓe inna ɗo Zérékoré e nder Lagine. Min gerdi ɗo, ɓe inni men, min transfert men Conakry, min yehi Conakry, min woni ton, ɓen ɗon wi'i men ɓe waaway heɓii ni hitaande e goɗɗum. Ɓen ɗon wi'i men ɓe waaway, laatii ɓe ñaami mbuuɗi, ɓe ñaami mbuuɗi ɗo e nder hitaande nden fow. Kono tigi tigi on hay faale ɓe ni lawi mi artu, ɓe okki lan délai yo mi yiltito. Mi yiltitii non kadi e nder on délai ɓay ko mo ɓe okki lan, mi yehi ɓe lanndii mbuuɗi ɗin kadi wallindira haa no ɗin heɓori. Alhamdulillahi, kono woni ɗon kadi tawi toujours fayda, sitta no mi yaarno non e diko leer nde mi iwi ton, mi arti gaa ɗen. Kono tawi toujours hay faali, mi alaa waawude ɗaanaade, muusendi no sonji lan fota hina e seeɗa. Mi yehi kadi ko labtaaniiji takko ɗo wonnooɗi e takko amen Zérékoré ɗo, labtaani o hiɓe inna mo Zawo. Ɓen ɗon hollimmi koyngal lan ngal, ngal waawataa ñawndaade Lagine ɗo, ɓe yaltinani lan ɗum programme ji ɗin fow, ɓay mi waɗi radioji ɗin. Ɓen ɗon ɓe inni lan ko mi wakkilo si tawi feere no woodi, e no mi yaara Maroc, maa Tunisie, inna illa ko hinaa ɗum ɗon kon haray ko maa mi yaha Dakar. Ko ɓen ɗon ɓe anndi ɗo waaway ɓe jogitiiɓe matériel sophistiqué fii waawugol lan wallugol e fii ngal koyngal ɗo, fii hono ngal ñobbora. Alaa kulli haal, haray ko raɓɓinɗinde, min jindi haa, min jindi haa. Tigi tigi on huunde heddoraaki on tigi, ko joginoo kon fow dépense e ngal koyngal heɓi ni hitaande e goɗɗum. Ko fayda ko ɗum woni ko neeɓata hara ko duuɓi ɗiɗi ɗin woni arde ɗo ɗen, kono haa hin marsaali hay faali. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, nokku kala ko wonirɗon e nder aduna on, haray musiɗɗo mooɗon on no torii on faabo. Nokku kala ko wonirɗon, waawee lan wallude fii sabilillahi bi qadri taqatin. Nokku kala ko wonɗon, fii yo mi waawu yahude ɗee leyɗe ɗe yewtuɗen ɗo ɗen, ko mi waawi heɓi feere mum yahugol woo, fii no ngal koyngal lan ɗo, no ngal sellira e no ngal ñobbora. Haray ɓe holli wondema si tawi wonii ɗum ɗon waɗaali, haray ko ɓuri e fanɗude, haray ko ɓuri e fanɗude, koyngal ngal infecti, barme on infecti ƴi'e ɗen, haray si ɓurii ɗon, ngal waaway fettude, e kadi tawata adday haa koyngal ngal woni ko taƴe. Haray si ɗum ɗon waɗaali no ɓuri e yaawirde, haray miɗo riski perdugol koyngal an ngal. Haray ɓe holliri non, kono non min on moyen ɗuuɗiraa lan. Moyen mo mi jogitinoo on fow, alhamdulillahi, fende kon ɗo waɗata hari aden no jogitii seeɗa dépense haa lanni. Haray miɗo torii on faabo, onon fow e ɓiɓɓe julɓe wonɓe ɓen hoore leydi ndin, o waawan wallude no mi heɓira moyen no mi yaara mi ñawndira e ngal ɗo koyngal an ngal, wano no hiiruɗon ɗo ni, haa ko wonani Alla ɗo. Si mi waaway immaade ko maa hara ko leɗɗe ɗen waɗa, illa ko hinaa ɗum ɗon ko mi waawata. Tigi tigi on ɓay hara hinaa en juutin yewtere, mi daroto wona ɗo, si min ni mi yewtay fow, en waawataa ko jentoyaade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.